البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية. نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب، كان فيقول البدع بيننا وبينكم. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Al-babu tsani bab ghusl haid ra'sa zawjiha wa tarjilih. Apa hukum wanita haid memandikan rambut suaminya dan juga menyikat rambut suaminya? Ini untuk menyelisih orang Yahudi. Yahudi mengatakan tak boleh disentuh-sentuh, tak boleh satu rumah, tak boleh ini dan itu. Baik. Ternyata apa? Dalil-dalil yang ada dari syariat umat Islam itu boleh, tak masalah. Yang najis ya darah haidnya, bukan kulit wanitanya atau ini dan itunya. Baik, kita baca hadisnya. Al-hadisul khamis wa tis'un ba'dal mi'atain, 295. Haddatsana Abdullah bin Yusuf qala haddatsana Malik an Hisham bin Urwah an abihi an Aisyah radhiyallahu anha qalat kuntu urajjilu ra'sa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ana haid. Dahulu kala saya sering menyikat rambut Rasulullah, rambut kepala Rasulullah SAW dalam keadaan saya ini haid. Menyikat? Iya, menyikat, menyisir rambut, menyikat rambut. Iya. Baik, ini diriwayatkan oleh Bukhari dari gurunya yaitu Abdullah bin Yusuf. Beliau Abu Muhammad Abdullah bin Yusuf At-Tinisi Al-Misri. Ada Rasulullah ini bukan lelaki botak. Kalau rambutnya banyak, kata Jabir rambut Rasulullah banyak. Kalau kita mungkin ya karena banyak masalah, kepala panas jadi botak. Ini mau 40-30 pun dah habis dah. Rasulullah diberkahi. Rambutnya lepas. Iya. Uban beliau kurang dari 20. Uban sekian. Rambutnya? Sama sedikit. Lebih dari 20 nih. Iya. Iya, Rasulullah memang apa? Dijaga oleh Allah. Tayyib qal haddatsana Malik. Ma'ruf Imam Abdullah bin Yusuf min asbatin nas fi muwatta'i Malik. An Hisham bin Urwah Abu Abdullah Al-Madani Syekhul Islam. An abihi Abu Abdullah juga Urwah ibnu Zubair siqatun faqihun tabi'i. Ini mana hadisnya? Hadis 259 itu ya, 295 itu ya. An Aisyah ummi Abdillah ummil mukminin. Iya. Nah, dia bercerita, saya sering kuntu dengan fi'il mudhari menunjukkan apa? Istimrar atau taksir, sering. Saya sering menyikat rambut kepala Rasulullah SAW dalam keadaan saya haid. Menunjukkan apa? Kulit wanita yang sedang haid suci karena mukmin mukminah itu tidak najis, boleh disentuh, boleh dipeluk dan sebagainya. Yang penting apa? Tidak digauli itu, tidak hubungan suami istri. Tapi hadisnya insya Allah mudah ini pembahasannya. Mana ini maksud ini orang haid itu dia boleh dibenarkan memandikan? Boleh, tak masalah. Makanya yang rajih dari pendapat ulama apa? Pegang mushaf pun boleh, tangannya tidak najis. Yang najis adalah bagian haidnya. Tangan wanita yang mukminah tidak najis. Ada boleh baca Quran dengan mushaf? Iya, tak masalah, itu yang betul. Memang khilaf tapi itu yang betul, boleh. Walaupun diutamakan adalah apa? Bersuci, tapi tidak sampai wajib. Dengan berdasarkan apa? Gabungan dalil-dalil yang ada. Syafi'i boleh. Mana tak ingat Syafi'i dohirnya mewajibkan beliau. Maksudnya mengharuskan untuk yang haid itu memegang mushaf dan baca Quran. Mewajibkan untuk berarti apa? Mewajibkan untuk tidak pegang. Membaca Quran boleh, tetapi apa? Jangan pegang mushaf kalau menurut mazhab Syafi'i. Iya, melarang berarti iya. Kalau menghafal baca cara mulut itu tak masalah. Iya. Yang masalahnya mengharuskan memegang mushaf. Tak ada yang mewajibkan sih ya. Pegang mushaf tak ada yang mewajibkan. Tak ada mengharuskan mushaf Al-Quran. Tak ada. Tak ada. Karena walaupun kita sedang suci pun, apakah wajib pegang Quran? Tak wajib. Boleh hafal, boleh buka, terus tak perlu pegang, tak masalah. Untuk mengharuskan, membolehkan pegang mushaf ini. Macam Syafi'i kata tidak membolehkan.
Iya. yang haid itu. Kalau orang per orang disebutkan oleh sejumlah ulama, tapi kalau untuk jadi mazhab tertentu tak ada. Hampir boleh dikatakan semua mazhab punya dua pendapat. Dan kebanyakannya mengatakan tidak boleh. Tidak boleh memegang mushaf. Iya, tak boleh pegang mushaf, iya. Ada setengah yang lain membolehkan. Membolehkan, iya. Jadi tak ada satupun yang istilahnya sepakat dalam satu mazhab itu boleh, tak ada. Yang jumhur katanya tidak boleh. Jumhur mengatakan tak boleh. Tapi yang betul boleh. Tak ada dalil yang sahih yang melarang. Dalilnya cuma apa? Ada beberapa isyarat-isyarat ke situ aja. Tapi manakala kita mengenai hukum boleh perempuan haid ini memegang mushaf, boleh tak? Boleh, yang betul adalah boleh. Biasanya Imam Bukhari dia menjawab soalan orang ramai. Orang ramai kata ada yang beramal kata wanita yang haid ni tangan dia najis. Ada memang ada orang yang mengatakan orang Sebagian ulama mengatakan ini untuk membantah Yahudi. Oh. Membantah Yahudi. Nah, sebagian boleh jadi ada orang yang terkesan dengan kalam Yahudi sehingga berlebihan, tak mau menyentuh dan sebagainya. Wallahualam, apakah ada dari kalam ulama? Ana baca di Fathul Bari tidak disebutkan ulama yang sampai se ekstrem itu, tak boleh pegang suaminya, tak boleh pegang rambutnya. Tapi Yahudi yang mengharuskan menjauhi. Tapi dalam hadis Bukhari pun, hadis pun dia ada perbezaan hukum, tapi masih lagi direkodkan. Nggak masalah, nggak masalah. Kalau di sini Bukhari mempunyai hukum dia itu berhukum pada dua itu, ada setengah boleh dan setengah tidak boleh. Iya, kalau khilafnya berat, biasanya Imam Bukhari tidak memastikan, cuma memberikan tajuk yang begini, istilah tidak mengatakan haram atau wajib, tapi sekedar ya seperti ini, wanita haid mencuci rambut suaminya, tidak dikatakan wajib atau haram atau makruh atau apa, tapi mengisyaratkan kecondongan beliau kemana. Nampak kesimpulannya begini. Di sini harus tak memegang physical suami. Tak harus. Kalau pengen pegang, kalau tak ya sudah. Jadi menyisir rambut. Iya, jelas itu mau nggak mau pegang kan, pegang rambut. Tak mungkin tanpa memegang sama sekali, jelas susah sangat nanti. Dan Bukhari ini dia lebih kekuatan dia mustalah hadis dia kuat. Mustalah dan fikih. Tapi fikih-fikih yang imam mazhab itu lebih tajam. Boleh jadi, tapi kalau kita lihat di biografinya dikatakan di zaman Bukhari tidak ada yang lebih fakih dari beliau. Ya sudut pandang ulama lain-lain. Ini fakih Baghdad, fakih Basrah. Tatkala beliau tiba di Basrah, beliau jadi paling fakih. Dia sepanjang hayat dia pengumpulan hadis. Dia Quran dia tak tafsir Quran dia tak tafsir. Ada. Nanti kita akan lewati bab khusus, kitab khusus di dalam Sahih Bukhari, kitab tafsir. Dia pun tafsir. Iya. Cuma Bukhari seperti kebanyakan salaf, kalamnya tidak panjang. Cuma menyebutkan lafaz ini maknanya ini, lafaz ini maknanya ini, lafaz ini terkait dengan hadis ini, gitu-gitu aja. Selama Quran tak banyak yang ayat-ayat syariat banyak. Iya, cuma langsung dijabarkan di hadis-hadis kayak gini. Tapi Bukhari ini tidak kenal dalam tafsir Al-Quran. Dia tak kenal tafsir Al-Quran. Iya, karena tidak membuat buku khusus tafsir memang beliau. Condongnya ke hadis memang. Dia pengurusan dia hadis. Iya, hadis dan fikih. Iya, ini fikihnya jelas sekali, kalam-kalam ini. Kayak di tajuknya atau di asar-asar yang beliau pilihkan. Ada juga kata hadis yang tidak ada tajuk. Ada itu terkadang tuh bab kosong, udah gitu aja. Bukhari Boleh jadi lupa, boleh jadi apa ditunda, kata Al-Karmani. Mau buat tajuk tapi nanti dulu, tahu-tahu sudah wafat sampai akhir wafat. Bukhari ini sampai nanti apa nama dia akan Allah berkahi. agama Islam mesti rujuk. Kalau tak rujuk pada dia tak boleh. Kehilangan banyak. Pasal dia lepas Quran dia hadis yang semua itu. Nih berapa nih setebal ini? Rugi kalau kita nggak buka Sahih Bukhari, tak tahu Ini berapa dulu ilmu. tak ada komputer dan macam mana kan? Kalau dia dengan ingatan kan? Jadi kita buka Bukan. Mudah lah Islam tu kan.
Kita ambil satu hadis lagi, ini tadi pendek sekali ya. Qala rahimahullahu taala al-hadisus sadis wa tis'un ba'dal mi'atain 296. Haddatsana Ibrahim ibnu Musa qala akhbarana Hisham ibnu Yusuf anna bin Jurayj akhbarahum. Ini agak panjang berarti apa? Kita langsung aja. Ibrahim bin Musa beliau adalah Abu Ishaq Siqah. Baik. Beliau kalau tidak salah adalah apa? Sun'ani kalau tidak salah. Hisham bin Yusuf juga Sun'ani. Beliau adalah Abu Abdurrahman Qadhi Sun'a. Yaman, iya. Anna bin Jurayj, Ibnu Jurayj adalah Abdul Walid. Beliau adalah Abdul Malik bin Abdul Aziz Al-Makki. Baik, akhbarani Hisham. Nah, kembali ke rawi yang di atas tadi, Hisham bin Urwah Abu Abdillah Al-Madani. An Urwah Abu Abdillah Al-Madani juga. Annahu su'il, beliau ditanya, atakhdumunil haid, apakah boleh wanita haid itu melayani saya? Mungkin apa, membuatkan teh kah, atau membuatkan minuman ini, atau menggorengkan nasi kah, goreng pisang kah misalkan. Kalau ada pisang di situ misalkan kan, atau cempedak kah apa di Madinah. Au tadnu lil mar'ah wahia junub, atau bolehkah wanita yang tengah junub itu mendekat ke saya? Ditanyakan gitu. Faqala Urwah kullu dzalika alayya hayyin, itu semua ringan saja bagi saya, tak masalah. Memangnya ada masalah apa? Wa kullu dzalika takhdumuni, wanita haid ataupun wanita junub melayani saya, tak masalah yang seperti itu. Susah kalau misalkan orang punya pembantu atau pelayan atau hamba sahaya datang membawa mungkin apa, krepek, atau bawa habis menggoreng apa itu, menggoreng apalah papedom, kita tanya, kamu sedang haid kan? Tidak. Wah, susah. Kerupuk lekor. Iya tuan, saya sedang haid dan tadi kurang ikan, jadi saya pegang-pegang ikan tambah banyak lagi, saya buat tepung. Nanti kita marah, kamu sedang haid, tak boleh. Tak ada gitu-gitu. Susah payah, nanti perlu ditanya susah. Enggak jadi makan pening. Mencoba kita makan awan kaki, awan kaki masalah kita makan. Susah kalau harus diperiksa sedikit-sedikit, seteliti mungkin susah tentunya. Dan kalau ada pergi Sri Lanka tuh, mereka makan kan, apa kita tak makan. Yang penting apa? Bukan daging-daging yang dikhawatirkan. Pilih ikan kan. Iya betul. Fish and chips-nya. Kata beliau, laisa wa laisa ala ahadin fi dzalika ba's. Tidak mengapa seseorang mengalami yang seperti itu, tidak ada dosa sama sekali. Akhbaratni Aisyah mengkabarkan kepada saya, annaha kanat turajjilu Rasulillah, macam ada yang hilang ya. Ada raqsa enggak di cetakan yang lain? Turajjilu raqsa. Oh, ada takni raqsa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baik, karena ini langsung kasrah tanpa ada ra's, jadi susah kita. Wahiyah haid, dalam keadaan dia haid, ya dia menyikat rambut Rasulullah, turajjil, yaitu menyikat rambut. Wa Rasulullah SAW hina idzin mujawirun fil masjid, dan Rasulullah SAW ketika itu sedang ada di dalam masjid, yaitu sedang i'tikaf. Lalu bagaimana? Beliau memasukkan kepala beliau dari masjid melalui apa? Tingkap masuk ke rumah. Karena Rasulullah tidak ingin keluar dari masjid, beliau sedang i'tikaf. Baik, yudni laha ra'sah, Nabi mendekatkan kepada Aisyah rambut kepalanya. Wahiyya fi hujratiha. Ini punya anak agak itu ya. Ya, hujratiha. Dalam keadaan dia ada di biliknya. Faturajjiluhu wahiyya haid. Kemudian Aisyah menyikat rambut Nabi SAW dalam keadaan Aisyah itu haid. Di kubur Nabi ini kan? Apa? Kubur Nabi, kuburan Nabi Madinah. Itulah rumahnya kan? Ya itu nantinya. Sekarang Rasulullah masih hidup. Di masa itu Rasulullah masih hidup tentunya, sedang iktikaf. Ya Ramadan misalkan. Intinya apa? Ini tidak ada masalah. Haid itu di najis itu di haidnya, sementara tangan dia tetap suci. Sebagaimana dalam hadis yang sahih, Rasulullah menyuruh
mengambil apa? Secarik kain, menyuruh Aisyah mengambil secarik kain di dalam masjid. Aisyah mengatakan, wahai Rasulullah, ini haid. Wahai Rasulullah, saya ini haid. Rasulullah mengatakan, haidmu bukan di tanganmu. Itu menunjukkan apa? Tetap tangannya itu suci, tak masalah. Tayyib ilahuna wallahu a'lam. Ada itu dia masuk lah. Kenapa? Aisyah pun Iya, masuk ke dalam masjid menunjukkan boleh, kata para ulama. Iya, takkan tangannya panjang sangat, mengambil pakai kayu ke apa, susah sangat. Yang penting apa? Kata ulama jangan sampai talawur, jangan sampai apa menetes di lantai masjid lah atau apa. Rambut Rasulullah yang dikatakan di Turki itu panjang betul. Tak tahu. Kita tak punya rekod DNA, tahu dari mana. Itu apa? Betul. Semua boleh dibuat-buat. Baju Rasulullah pedang itu betul. Boleh jadi itu adalah sahabat mungkin atau tabiin yang Allah kekalkan. Kita tak tahu, tak ada bayina. Cara sikap tu kata Rasulullah sikap tu sampai satu lah, duduk tak keluar. Tak keluar, kecuali kalau ada hajat kencing ke berak. Tapi itu batal wudhu tak? Ya kalau batal ya batal. Maksudnya ya kalau kentut ya batal. Maksudnya dia kepala di sisi oleh Aisyah. Tak masalah. Tak masalah, tak ada dalil yang membatalkan. Sekedar disentuh orang, disentuh apa itu wanita haid atau disentuh lawan jenis yang rajih, tak ada dalil yang membatalkan. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullahu khairan.